hydrogènes sont identiques. Le carbone, on a un carbone primaire, secondaire, tertiaire, et un carbone quaternaire. Les carbones, la relaxation d'yellow, ce n'est pas la même. On a le carbone quaternaire qui prend des heures pour se relaxer. Ou le carbone primaire se relaxe facilement, comme l'hydrogène. J'obtiens des résultats, c'est très important laisser le carbone à se relaxer. Et inspecte RMN ديال البروتون كناخذو مثلا في 1 مينيت بالحق انسبكت ديال الكربون 13 خصني نخلي الليله كامله هو كيتاناليزا داكوغ علاش لو ريلاكساسيون ما كيرجعش ليتا فوندامونتال باش نعاود اكسيتيه بور اوبتونير لو ريزولتا دو نوفو فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ وي فهمت. وي استاذ. ياك كنحاول بالعربيه باش غير باش نوصل الميساج داكوغ دونك اون اكسيت se passe de l'état fondamental à l'état excité, mais le système ne reste pas à l'état excité. C'est un état instable. Il doit revenir à l'état fondamental. Donc, il va relaxer. Je veux revenir une autre chose. Pour l'exciter, qu'est-ce que j'ai fourni? Qu'est-ce que j'ai fourni pour exciter? J'ai fourni une énergie magnétique ou énergie cinétique, électrique? Pour orienter les états de spin. Le système, je l'ai déposé dans un champ magnétique. Oui. Oui. Donc, un champ magnétique à T égale à 0 qui connaît là. J'excite. Qu'est-ce que ça veut dire j'excite? Je fournis une énergie. Oui. Excitation, passer de l'état fondamental à l'état excité. Qu'est-ce que j'ai fourni? Énergie. Une énergie, d'accord. Et le système, lorsque je fournis une énergie, la magnétisation, il va se dévier. هذا l'angle هذا ياك شوف هذا l'angle هذا واش كيبقى هنا في l'état fondamental او لا état excité هذا c'est un état excité. خصو يرجع l'état fondamental باش يرجع l'état fondamental ça prend du temps ياك. Oui. Donc, il reçoit une énergie, il passe à l'état excité, après il va se relaxer. Lors de la relaxation, il va fournir une énergie qui va libérer l'énergie de l'eau. Totale ou partielle, il va la libérer. Donc, il y a l'énergie qui sera quantifiée, qui sera interprétable en résonance magnétique nucléaire. D'accord? Je continue. Monsieur. Oui, collez. دابا واش حنا كنعطيو له لينيرجي باش نعدلوها في ليطا ديكسيتي وراه كيرجع ليطا فوندامونتال ضروري علاش لان انت هذيك الفينومين كتعاودها باش بور اوبتونير ان سبيكت ار ام ان ما كتعملش اسي وحده كتعمل بلوزيور اسي وكتاكومولي لي دوني فهمتيني اوكي شوف كان اكسيتيه كي ريزوني عاود كيرجع عاود اكسيتيه عاود يريزون عاود اكسيتيه شوف هذيك كنسميوهم nombre d'excitation. شوف un spectre RMN كنلقاوه في 16 لي اكسيتاسيون 16 d'accord c'est un multiple de 16 16 32 64 128 d'accord متفقين معايا اذا خصني المينيموم نعمل 16 لي اكسيتاسيون qu'est-ce que ça veut dire 16 excitations l'excité ياك فوندامونتال ليكسيتي عاود الله يرحم بابك d'accord Je continue. غير بالاول باش نفهموا بالحق الفينومين انت ما تشوف انتربريتاسيون دي سبيكت اللي بيان صراحه هذه سي سامبل دابا غير فينومين فيزيك غير باش كنحاول دونك لو مومون دو بريسيزيون دونك الديفياسيون ديال لون oméga 0 elle est en fonction de la constante gyromagnétique du noyau multiplié par le champ magnétique donc d'autre part oméga 0 égale 2pi multiplié par la fréquence et j'obtiens l'équation fondamentale de l'armoire c'est-à-dire la fréquence est égale à la constante gyromagnétique multipliée par le champ magnétique de pi, divisé par 2pi. Donc, en général, l'équation fondamentale de l'armoire est 2pi multiplié par la fréquence est égal à la constante gyromagnétique multipliée par le champ magnétique externe. D'accord. Ça, c'est une constante. Constante. Si je change la fréquence, je change le champ. On va voir les anciens appareils mais les appareils جداد دابا
les appareils جداد دابا impossible de toucher le champ magnétique. C'est un champ supraconducteur et les stable. شنو كنبدلوا حنايا؟ كنبدلوا لا فريكونس. الله دابا انت حين كتقلب في الراديو ولا عندك كيسكو تي شونج كيسكو تي شونج انت هنا تي شونج لا بوبين اللي كونستونت فهمتيني ياك كنبدا كتعمل شيك كيبالايي تو لي فريكونس وكيعطيك. Donc, c'est la relation fondamentale de la RMS, c'est l'équation de Larmor. Donc, il est possible d'effectuer une transition entre les deux niveaux. Deux niveaux pour l'hydro. L'hydrogène. الله كذلك ماشي كل دائما كاين دو نيفو. l'état simple هو l'hydrogène عنده دو نيفو. شوف مثلا deutérium est égal à 1. Le niveau ديالو هو 2 multiplié par 1 plus 1 ça fait 3. ياك؟ Oui. Donc, je continue. Donc, on a l'équation fondamentale de l'intégral. Donc, on a les شوف هادو هما les deux. شوف à t égale à 0 la magnétisation que تكون هنا كتشوفها فين هي كتشوف ياك؟ Oui. Oui. Lorsque j'excite هذه بلس 1 دومي وهذه هي موان 1 دومي. اكسيتي ما كنعنيش اكسيتي غير الالفا وكان اكسيتي البيتا كان اكسيتيهم بجوج بهم الله يرضى عليك. داكور دونك عندنا الفا عندنا البيتا l'écart énergétique. Donc l'énergie nécessaire pour passer d'un niveau à l'autre ما كيقولكش دو الفا فيغ بيتا نقدر نكونوا دو بيتا فيغ وماش كتشوفوا على حسب النوم دو بوبولاسيون اللي عندنا هنايا يقدر يكونوا هذا اكثر من هذا ولا فيس فيرسا. دونك déposé perpendiculairement à un champ magnétique. On a le champ électrique, d'accord. Donc, la fréquence de transition se situe dans le domaine des ondes radio. Donc là, ça pose problème à faire. أنا مش نقول لكم علاش. لأن شوف إحنا في المغرب ici au Maroc, les autorisations pour donner des autorisations pour ouvrir un radio ou une chaîne. فهمتيني سي تري ديفيسيل. فهمتيني ياك؟ ماشي بحال الكا ديال لاسبان لا فرونس كتلقى الحومه عندها الراديو ديالها ياك؟ وهذا سابوز بروبليم لانه اذا كان ديك الحومه مثلا بحال دابا المحنش. شوف المحنش ايماجيني بان حنايا عندنا لاباغي ديال ار ام ان في منزل في التكنو سونتر بغاك لينسا ياك عارفين دابا كنتكلم معاكم ياك كتشوف دابا ديك الاذاعه ديك العمارات اللي قبات الانصا عرفتهم ديك حدا القدس حدا الاعداديه. ايوه متبعين معايا ياك؟ ايماجيني بان الحومه ديال المحنش عندهم عطاهم واحد الرخصه يفتحوا الراديو ديالهم تما. سافو دير بان خصهم يكون عندهم واحد لونتين تما ياك؟ هذيك لونتين اش كتايمي لي فريكونس اون راديو. Oui. اذا هذيك الفريكونس ما تبيرتيرفيليش لاباري ديال الريمين ديالي لان عندهم لي ميم فريكونس. فهمتوني اذا ديك ليشونتيون اللي كنحط انا في لاباري ديالي سوغا ايغادي باغ لاباري ياك؟ متفقين معايا؟ بالحق عندها دي فريكونس اللي كيجيو من على برا. من كيجيو ديك لونتين هذيك وهذيك خصو يرد البال الواحد. اذا لي زاباري ديال ار ام ان حالي اون جينيرال كنعملوهم سو سول تحت الارض ياك؟ متفقين معايا ياك؟ وكنعملوهم دون ان كاش دو فاراداي. كاش دو فاراداي كيسكو سا بدير كاش دو فاراداي؟ الصندوق دو فاراداي سي ان كاش ما كيدخلولوش لي فريكونس اكسترن ولا انترن. Externe. ايوا اكسترنال يجي من برا. اكسترن صافي احنا اتفقنا. سي بون وي استاذ مزيان الامور. ماشي تابعين معايا ولا غير كتقولوا لي هكا؟ لا متابعين استاذ متابعين. الله ياك مزيان الحمد لله. الحمد لله استاذ. يلا سيدي جو كونتيني صاحبي يلا. دونك جو باس. دونك هذا هو المشكل. دونك تكنيك اكسبيرمونتال دو تيب داباراي. عندنا لي زاباراي اللي عنده لا فريكونس كونستونت ولي زاباراي اللي عندهم لو شون كونستونت. لي زاباراي شوف هادو لي زاباراي كنسميوها ترانسفورمي فوري هما لي ريسون دابا حاليا. هادوك شوف شنو قلنا ليكواسيون فوندامونتال دو لارمور هي 2 بي ياك؟ 2 بي ياك؟
la fréquence est égale à la constante gyromagnétique multipliée par le champ. يعني شكون هما les deux variables عندنا هنايا؟ شكون هما les deux variables؟ عندنا la fréquence et le champ. Le champ magnétique. Le magnétique. شوف هذه c'est une constante ياك هذه متفقين عليها بي 3,14 ياك ما كاين كلام. هذه مثلا on analyse l'hydrogène عنده la constante gyromagnétique ديالو constante. Carbone 13 عنده la constante magnétique ديالو elle est constante. D'accord, c'est une constante. Ce que nous avons les deux variables, il y a la fréquence Et le champ magnétique. La fréquence, ça veut dire le champ électrique. E est égal à H. E est égal à H. Je change la fréquence, ça change. On a deux types d'appareils. Les appareils, les anciens appareils, ça fait une vingtaine d'années l'appareil de 60 MHz de champ 1,2 Tesla. Nous avons stabilisé le champ électrique. Le courant électrique dans un stabilisateur. Qu'est-ce qu'on un onduleur. متفقين معايا كيبقى الكورون الكتريك الي ستابل متفقين معايا ياك وكنبقى نشونجي لو شون مانيتيك لو مانيتيك حتى نلقى الفينومين دو ريزونانس ياك لي زاباري اكطويلمون حاليا اللي كاينين في المارشي ce sont des appareils ayant un champ conducteur supraconducteur ديال 7 Tesla 14 Tesla 21 Tesla 21, ce sont des super 28 Tesla, ça veut dire très puissants. Les appareils ils se chauffent facilement, qui se renouvellent. D'accord. Normalement, le champ magnétique, il est déposé dans l'azote liquide, l'hélium liquide à moins de 278 degrés pour qu'il ne pas cache surchauffage des l'eau. Par conséquent, les appareils actuellement, on fixe le champ magnétique et on fait varier le champ électrique. Très bien. Je continue. Donc, spectroscopie, méthode classique, balayer la fréquence que l'on désire étudier, champ magnétique maintenu constant, le principe. D'accord. Ce qui garde les niveaux d'énergie des spins nucléaires constants. Inconvénient principal de la technique, on continue beaucoup de temps. Donc, on a beaucoup de temps pour analyser. Je passe. Bon, pour un proton placé dans un champ magnétique fixe, pour qu'il y ait passage d'un état fondamental à l'autre, il faut varier la fréquence de la radiation, et on a déjà dit, de sorte que cette fréquence soit égale à la fréquence de précision, c'est-à-dire l'écart énergétique entre deux des états énergétiques. شوف هذا البرانسيب ديال لاباري ديال ار ام ان شنو عندنا هنايا هذا سي ان تيوب كنسميوه تيوب ار ام ان تيوب شوف تيوب ار ام ان هو هذا شوف انا باش عندي هنا باش نشوف ومن بعد هو هذا تيوب ار ام ان كتشوف هذا تيوب الي اون بيركس ديال الجاج ياك اللونغور ديالو شحال هو بحال شوف تقريبا ديك المسطره اللي عندكم نتوما ديك لا ريغ اللي عندكم ياك الديامتر ديالو 5 ملم هنا وديامتر انتر 4 ملم هذا تيوب دونك وهنا جو ديبوز لا سوليسيون ديالي شوف الله يرضى عليك une chose très importante RME constitue de produits 10 à 50 mg الكذوب على الله حرام on peut analyser même 1 mg des micromilligrammes d'accord احنا غير كنقول لكم والسهله فهمتيني انا كاين اكطويلمون مثلا اللي هما لاناليز دو روتين عندي 50 ملغ جو بو لاناليزي شنو لافونتاج ديال لا ار ام ان بلاسي دون ان تيوب دو فير مي اون روتاسيون شوف هنايا سي مون كومبوزي الي اون سوليسيون سا فو دير ليتا شمن الايتا هنايا كاين ايتا ليكيد وهنايا سي تري امبورطون لا ار ام ان دو لي de liquide. La spectrométrie de masse était gaz. Allah, c'est pas la même chose.
Oui. Je ne peux pas analyser les gaz. J'analyse que les liquides. Si mon composé il est solide, je dois ajouter. Qu'est-ce que je dois ajouter pour le liquéfier? Je dois ajouter. نردو ليك عندنا شوف عندنا واحد الكومبوزي وخصني نرجعوا على ليطا ليكيد. اش كنأجوتي عليه؟ ما كنسخن ما كندير. شي حاجة باش يذوب فيها. واش شنو هذا ما شيميش شنو كنسميهم اللي كيذوبوا لي كومبوزي اش كنسميهم؟ لي سون سوليب لي سولفون لي سولفون لي سولفون سولفون. لي سولفون الله كذلك جاجوت ان سولفون ياك داكور. هذاك السولفون اللي كنأجوتي مثلا انا جاناليز الارامين دو البروتون. هذاك السولفون اللي كنأجوتي مثلا اسكو جو بو اجوتي دو لو؟ علاش وي علاش نو؟ اسكو جو بو انا جاناليز ارامين بروتون. J'analyse dès que le composé je vais l'analyser, je vais chercher ses protons. Et j'ai ajouté. علاش عافاك الله يقدرك علاش ما يمكنش؟ الديجا هي او اش او اتش. الله يقدر لان لو ديجا فيه لي زيدروجين. وديك اش 39 ça va perturber. ماشي ما كنعرفش هذيك اش on va pas savoir si H est si de l'hydrogène, du lot ou bien de mon composé. Oui. D'accord, متفقين معايا. Donc je dois ajouter un solvant les marsuges qui fait de l'hydrogène. Ou bien qu'est-ce que je dois faire? Je dois utiliser des solvants deutériés. Ça veut dire des solvants qu'on a remplacé l'hydrogène par le deutérium. Oui. Un autre isotope. D'accord? شنو زعما ديك Deutérium, les isotopes de l'hydrogène. C'est l'hydrogène 2. L'hydrogène, on a l'hydrogène 1, on a l'hydrogène 2, on a l'hydrogène 3. هذا l'hydrogène. وهذا اش كنسميه؟ Le deutérium. وهذا le tritium. ياك؟ D'accord. أنا مثلا au lieu d'utiliser H2O, je vais utiliser D2O. D'accord. ما عندهمش une particularité. هذا contient de l'hydrogène, هذا contient du deutérium. Par conséquent, si je vais chercher l'hydrogène, ici, je n'ai pas d'hydrogène. D'accord. Ça sera, je ne vais pas le détecter. D'accord. Mais une chose importante, le pouvoir de dissolution, c'est le même. C'est la même chose. فهمتيني؟ مثلا si مثلا بغيت نستعمل الميثانول CH3OH. Mon composé il est soluble في الميثانول. شنو كنستعمل انا؟ au lieu de méthanol كنستعمل C3OD. شوف هادو سي سون دي كومبوزي كوميرسيال كيتباعوا بحال اللي كتشري هذا كتشري هذا. Des laboratoires qui les fabriquent ou bien synthétisent le méthanol deutérié. D'accord? Pour l'analyse en résonance magnétique Nucléaire. D'accord? Donc, اللي كنخصني نقول هنا هو la RMN, c'est la RMN liquide. كتشوف إذا j'ai déposé mon solvant. شنو عندي هنايا؟ J'ai déposé mon composé. شنو عندي هنايا؟ Mon composé plus ياش plus le solvant, c'est-à-dire mon composé M دائما نسميه M plus ياش solvant A N T. D'accord. علاش لأن il est à l'état solide, liquide ou bien gaz? سوليد. Très bien. كتشوف شنو عندي هنايا؟ هذا شنو هذا؟ Le champ magnétique. عندي البول مثلا بلس et le pôle moins. الله يقدر. هذا شنو هذا؟ شنو هذه مسميها؟ Oscillateur de fréquence. C'est le champ ياش؟ électrique. D'accord. وهذا شنو هذا؟ détecteur.
Dès que le phénomène, la première des choses, je dépose mon composé. Quand déposer le tube d'IELI. La première des choses, j'active le champ magnétique. Je ne sais pas le champ magnétique. Je l'active. La fréquence. Je n'ai pas excité l'arc d'Ali. Quand déposer le champ magnétique, je vais orienter Fréquence. plus un demi, les moins un états de demi, spin. l'état. متفقين معايا orienter les états de spin plus un demi et moins un demi. Donc, شنو كندير من بعد؟ je vais fournir une énergie. ياك هي le champ électrique, c'est-à-dire une fréquence. Qu'est-ce qu'il va se passer? Ce qui occur. L'état fondamental, l'état excité. Le système reçoit de l'énergie, passe de l'état fondamental à l'état excité. ياك Oui. متفقين معايا ياك؟ Oui. من بعد qu'est-ce qu'il va se passer? Le système va se relaxer. Il va revenir à l'état. Fondamental. Lorsqu'il revient à l'état fondamental, qu'est-ce qu'il va libérer? Va libérer l'énergie. Qui sera détecté بهذا السيستم هذا كتشوف هذا كيديتكتي ديك لي زينيرجي ديك لي فريكونس اللي راجعين صافي معايا سي بون Oui. يلا عافاك je continue bon la bobine émettrice fournit un champ انا بالعاني au lieu de lire هاد لا بارتي هادي كنحاول انتربريتيها باش نتوما تفهموها داكور بعد ما نخلي لكم هاد لا بارتي هادي ماشي مشكل. Donc la bobine émettrice fournit un champ oscillant H à la fréquence de l'armement du niveau. Donc نفس الشيء شنو عندنا هنايا le champ l'aimant, le champ magnétique, عندنا هنايا le source ديال les fréquences, le récepteur ou l'enregistreur. L'enregistreur هو logiciel. D'accord. Normalement هذاك logiciel كاين توب سبين. عندنا مثلا actuellement اللي كنديسبوزي عندي انا هو التوب سبين نسميه. On mesure au moment, bon, c'est pas grave, on a déjà donné les notions. Appareil RMN transformé de Fourier, je viens de l'expliquer, la même chose. On a un tube RMN, on a un tube RMN, d'accord? D'accord? Donc, les solvants choisis pour l'étude des spectres dépourvus d'atomes d'hydrogène. Maintenant, le solvant le plus utilisé, c'est le chloroforme. Qu'est-ce que le chloroforme? شنو هي الكلوروفورم؟ هو CH CL3. Qu'est-ce que j'ai changé؟ كنسميه الكلوروفورم deutéré. J'ai changé un hydrogène par un deutérium. وهذا le tétrachlorure de carbone CCl4 ياك؟ هذا هو ايديال ياك؟ هذا ايديال علاش؟ pour l'analyse en RMN ديال البروتون شكون هو اللي ايديال؟ هذا ولا هذا؟ شكون هو؟ CCl4 ولا CDCl3؟ علاش CCl4 pourquoi؟ ما فيهش شي اش. Elle ne contient pas de H. Très bien. بالحق شنو المشكل ديالو هذا؟ من ناقص قلت له هذا. شنو المشكل اللي عندنا مع هذا؟ شنو المشكل عندنا مع هذا؟ يا شكون يقدر يقول لي المشكل اللي عندنا مع هذا؟ استاذ عندنا بزاف ديال لي برودوي فيه شمن اللي غنختاروا باش Non, mademoiselle. هذا شوف il faut faire attention. Solvant. عندنا deux types de solvants. شكون هما لي solvants اللي عندنا لي solvants كنسميهم دي solvants polaires et des solvants non polaires. الله يرضى عليك. ماشي أي solvant que j'utilise n'importe quel solvant. مثلا أنا M mon composé M ياك هذا composé M à analyser. ياك هو اللي كناناليزي ياك هذا composé si هذا composé il est polaire. Qu'est-ce que ça veut dire composé polaire? يلا je vais expliquer هذه partie et je vais arrêter. عنده un moment dipolaire, ça veut dire عنده une partie positive une partie négative. الله يرضى عليك. Quel est le solvant que je vais utiliser pour le solubiliser?
انا عندي هذا الكومبوزي هذا بولير وإلي سوليد ياك عملت واحد السانتيز وجبرتو سوليد ياك Oui. quel est le solvant que je vais utiliser واش ان solvant polaire ولا ان solvant non polaire بولير. بولير. اش كتقول القاعده إذا كان صلبة بولير خاص تكون أخرى. بالعكس لا qu'est-ce qu'il dit là بولير مع بولير. pareil dissous pareil ياك tout ce qui est Oui. polaire il est dissous dans un solvant polaire. Oui. Tout ce qui est non polaire il est dissous dans un solvant non polaire. اوكي. متفقين معايا؟ شوف انا مش نعطيكم غير وما تفهموا هذا غير ان اس سي ال هذه ان اس سي ال ياك ان اس سي ال ياك ان اس سي ال سي ان ا بلس ياك سي ال سي ال موان هذا هو هذه هي الملح ياك ولا السكر ملح. pour le solubiliser c'est un solide ياك Oui. tu pour le solubiliser qu'est-ce que vous ajoutez علاش كنجوتي H2O ما كنجوتيش ليكزان بولير. بولير. الله يقدر لان H2O عندك لاكتي H بلس و H موان ياك ياك هذا مع هذا وهذا مع هذا donc le solubilise facilement donc celui-là il est polaire et l'autre il est polaire ou bien un non polaire il est polaire il est pareil الله يقدر عليكم d'accord هذا c'est un solvant polaire ou la non polaire هذا الsolvant هذا Non polaire. علاش بولير. علاش سي عندك سي ال ياك عندك سي ال سي ال ياك le moment dipolaire résultant est égal à le moment dipolaire résultant est égal à Z هذا جوج كيجبدوا الفوق هذا نتاع اذا c'est un solvant non polaire d'accord علاش لان les deux chlores vers le haut les deux chlores vers le bas dans un quadrièdre dans un tétraèdre le moment dipolaire résultant est égal à Z à 0 هذا c'est un solvant polaire ou la non polaire par rapport à هذا بولير. Polaire. علاش لان tu as changé un chlore par un deutérium Deutérium. le chlore étant plus électronégatif que le deutérium donc par conséquent le moment dipolaire sera différent de Z 2-0. d'accord اذا هذا solvant plus polaire على هذا ياك Oui. si je change de chlore plus polaire et ainsi de suite le dichlorométhane وهذو les solvants l'acétone D6 qu'est-ce que ça veut dire شوف la notation هي هذه D6 qu'est-ce que ça veut dire D6 l'acétone qu'est-ce que ça veut dire l'acétone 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 هي CH3 CO CH هذه هي l'acétone هي هذه l'acétone l'acétone possède combien d'hydrogènes 6. 6 إذا l'acétone D6 qu'est-ce que ça veut dire si vous trouvez غنعوضو اش بالدي. c'est-à-dire on a changé on a substitué les 6 hydrogènes par 6 دي. par 6 inférieurs ياك d'accord Oui. يلا انا مش نعطي واحد السؤال من هاد العيال هادو quelle est la masse de l'acétone la masse en stoichiométrie de masse شحال هي la masse ديال شحال هي la masse الحسابات كنحسبوا شحال لا وين عسيتن لا 50 50 17. 50 58 وكان الله يرضى عليك وشوف هذا كان 15 هذا كان 15 و 15. 15 plus 28 ça fait 43 ou 43 plus 15 ça fait 50
58 ياك 58 واخا هذا شنو هذا؟ شوفوا هذا العيال واش عاقلين على هذا الكور هذا اللي حرقنا راه ديالنا، هذا او وهذا سي دي 3 ياك. شنو دابا هذا الكومبوزي هذا شنو هذا؟ سي لاسيتون دي ديوتيري. شحال هي لا ماس ديال لاسيتون ديوتيري اون سبيكتروميتري دو ماس؟ شحال هي؟ 64. شكون كيقول كثار، شكون كيقول قل، شكون كيقول 60؟ علاه 64؟ انا كنقول 58. قنعوني باش نمشي معاكم كنقول 64 اون سبيكتروميتري دو ماس. الله يرضى عليكم. دي اش عنده واحد دي عنده عندها اصل. لا رègle اش كتقول لا رègle؟ لا règle la masse du ion moléculaire elle est calculée par rapport les au autres le plus abondant. الله يرضى عليك. لو كربون هنا شكون هو لو كربون؟ 12 هيدروجين. علاش؟ لان الهيدروجين هو لو بلوز ابوندون ياك 1. هنا الكربون 12. هذا الاكسجين 6. كربون 12. هنا لو كربون 12 ولو ديوتيريوم de c'est l'isotope le plus abondant. non Non, شكون هو ليزوتوب لو بلوز ابوندون؟ هيدروجين لا ماس اذا شحال هي؟ 58. 58. ما ننساوهاش عندي نجيبها في شي امتحان. Donc, la masse de l'ion moléculaire sera toujours calculée par rapport aux isotopes le plus abondant. واخا نبدل الهيدروجين بالديوتيريوم، لا ماس كتبدل دو ليون موليكولير شا شونج با. Ça se passe pas. ما كتبدلش.